Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei gaychamv hei Mark rui hymei theilayna paloupui tuang e. Mark kabamv 10, karian 1 khou rui 12. Mi ganv khou tei Jisu rui mi bam tei mpatlouna Judia ramhlung khou khatni Jordan paeng thangc tat the. Khoutei ni meic kangdai kadaeng khou huam guang dat khwan e. Mi khou tei ni kamei rui kacha swna kaniw khou nchamlou dat khwan e. Khoutei Pharisimei gaanvsaekc guangna kata nchanna kakhou kaniw rui than the, Gaanvmei rui kanow ta mumei hei kariak dina cho? Kamei rui kaniw khou daw the, Moses rui nangniw khou tabui latdanv tiilou bu cho? Kaniw rui sa the, Gaanvmei rui kata mulou the twmei latrik hyna mu ganv khang Moses rui nuhlou the. Tiki Jisu rui kaniw khou sa the, Nangniw lungning taanv tipui zaeng rui kamei rui mi latdanv hei nangniw khang hylou tuang e. Tiki mbaanv damc thau rey khou rui Ravguangc rui kanei ta gaanvmei khatni ntumei swna damclou the. Kumpui zaeng rui gaanvmei rui kapui kapu ta galouna kanow lev kariu ni nai e. Kumna kanei tei pumh akhatna sw puni. Heikumna kanei tei ganei dat mak khe tiki pumh akhat di the. Hei zaeng rui Ravguangc rui samsui kariulou kanmei ta tei meic kang khatna rui sini swn tang mak kandiu. Kumna kainung khou mi lam khou tei ziap nunc rui kakhou than dat khwan e. Kamei rui kaniw khou sa the, Thow puni, kanow ta mu galana baihmei ta kadatpuimei tei kanow ruc khou lungcmaanmei e. Khatni ntumei akhat rui kaganv ta mu galana baihmei khou mi tat ri thei, kamei lungcmaanmei e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei ziandiakmei asei kaina guay thiu. Asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu khang gay kanmei tuang, nthan kanmei tuang nowsuanmei lam dinclou e. Samei kiu thu nowsuanmei hei nthan kanmei institution akhat the. Nowsuanmei hei sacrament e. Nowsuanmei hei kung kanmei latding e. Akhatni panty sansan ai kum ni the twna latryan dinglou lana suai makna panty khou, kaimei khou ni, kumei khou ni, neihla khou ni, zanggay khou ni, ryanra khou ni, zaengsi khou ni lung bam nimei panty khang latding nriaklou tuang e. Kumna Ravguangc rui samsui kariulou kanmei ta tei maansei ganv khatna rui sini swn tam dat mak kandiu twna Kaipouc Jisu Khrista ruina aniu khang dincloupui tuang the. Heikumbi zaeng khou rui asei tuang gaychamv khou Pharisimei nunc ruina Jisu ta nchan khang, gaanvmei ganv khat ruina ntumei ta kanow ta mu nuh dai salou e. Mi tuang question khou aniu thaymei kang khou, gaymei khang thu mu nuh, tumei rui thu kaganv ta mu nuh mak twmei tuang question ni gaanvsaekc khang thu nai bam khatni nuh e. Nguay, gender bias san the English biak thu rui, kapak liangmei ganv khat ta zauc khu zauc rumei ntumei ta thu zauc kailou gaymei ni. Tiki aniu ruina thaylou khang twmei kiu thu, Catholic Church khou now mumei khat sini mak ge. Now sualou kuay kani thei, church rui nuhlou kana kani thei, suaihiam tiilou kani thei, now mumei khat sini mak ge. Heikumbi zaeng khou ruina ring bam san thu kanei now pu de twmei tuang hei aniu thanna thaylou khang nai the. Tabui sw khou thau rey na ruina, Kaipouc Ravguangc na ntumei le gaymei kanei ta damclou the twna aniu ruina Genesis thau reymei bu khou tei pa tow e. Heikumna baihbaihmei tuang bu khou ni now suanmei lam khou nthanna salou the. Kaipouc Jisu Khrista ruina mi now suanmei tuang lam khou nthanna saloumei kiu tabui zaeng khou rui cho? Now sawmei, kummei thei gaanv sutmei twmei ni la ne, ringna ringna bam nina, kaganv ta hamh makna, mi thei kanow ta hamh makna tatloumei, mi thei baihbaihmei khou, mbaanv tuang chwn khou, kaganv bam mak khou, mi thei kanow bam mak khou, heikumna simei gay makmei tuang taanv meic baihmei kata bammei tei Ravguangc rui nuh mak ge. John the Baptist ruina Herod, guangc Herod ta, Herodias ta kawna bammei, kachana now Philip now ta kawna bammei tei nuh mak ge twna John the Baptist ruina kaw tan pat twna, mei zaeng khou twna John the Baptist ni Herod ruina kapi dang kang kumna, aniu nchumhmei khou ding ti thei, simei gay makmei, mpeyna latsa kummei thei taanv ni, aniu ta pha zauc kumna guang khatni nuh e nchumhmei khou ding bi ganv khou. Heikumbi zaeng khou rui aniu ni dingtimna bam khou nai, now suanmei panty, khatni nowkaw naklamei panty hei nchiuna tu ram mak ge. Karit hei nthuk ge, responsibility hei nthuk ge. Now sualou pi ding khou thu neihla tiki, now suan khang chamdan bammei ganv khou chamdan suina chamdan tiki, lungc key pui kan khou thu, katuak katitmei, ryanra zangsimei, kham nammei, akhatni chanamei guang pui kan khou hei, kummei thei pianmei guang pui kan khou kama kagimei, lungcham makmei, kummei thei aniu khou leina leinu ravpuat ruina padikna guang pui kan khou hei, gaanv swmei, now swmei, khatni lungning kalai khit khit bam ni nuh e. Khatni nei tuang nthan kanmei tuang sacrament sualoumei tini nung maan khit kakhit kumna, lungc key khit, kama thau khit, kagay thau khit, tu chang zang cham ma, rav kalum cham ma twmei panty hei aniu khou mpeyna how pat the. Kumna khat khat ta guatmei tuang, tumei ni gaanvmei ni guatmei tuang azuh how the. Tiki Ravguangc rui chwnmei thu, kananei ring bam san, nzianna bam kandiu khang, thei kan sini nzianna bam khang de. Tabui cho tiki, Ravguangc ruina samsui kariuloumei twmei hei charynmei tuang ram gay e. Ravguangc rui kadahloumei, nowpu sw kandiu khang khatni katuang taanv tei taanc kaluanna bam kandiu khang twmei hei, aniu tuang church khou, aniu guay tuang panty khou, aniu guay tuang kailuang khou thu charynmei tuang suaihiammei. Heikumbi zaeng khou ruina sacrament, now suanmei tuang sacrament tei hei chakhwang swna, akhatni meic guayna ruina laa sina laalou khang nai e. Duilumpui tuang latding khou aniu rui swlou khang kum, khatni now suanmei tuang latding khou nowpu nei ruina latding swlou khang kumna, aniu maansei kaguayna ni Ravguangc khou latding swlouna kakhou hei nchumhmei tuang khou, akhatni kalai dat makmei tuang khou, lwmnuhmei tuang khou panty swna aniu lungc key khang Ringhpouc Ravguangc ruina sei hei suaihiam gaymei tiiloumei sw diu. Nang tuang commitment kaguay, tabui tabui bam tuang commitment, now suanmei tuang commitment, kummei thei religious father sister swmei tuang commitment, kummei thei catechist swmei tuang, kummei thei kailuang tuang leader swmei tuang commitment, hei guay tei nthuina, tatchuina, tatkeyna, now suanmei tuang khatni nowpu tuang latryan tuang theih maksan twmei tuang commitment tini tatchuina tatkey khang aniu sei hei Ringhpouc khou nai rui khou. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.